Jalian je ni, lah ado tingkahnyo nah. Sambil kan duo lapiah tau. Alah, lah tibo di paladangan nah. Alun, 2 hari lai. Lai. Anu di bank. Udah di bawah lempa den. Pas nan pulang, pas nan jalan. Ndak. Lagi. Itu burung dia. Ulah dong, Mas. Ngawan namanya. Ambo kumpul. Awak sini kumpul. Kumpul, Pak. Puncak. Kampung, kampung, Mas, pagi. Awak puncak. Kumpul. Ang mandiang, Pak. Yo. Mana ado lindiang no dah? Lindiang hitam yang ketek tu aja lah. Oh, ketek. Dah bali lindiang lah, hitam mesti lah. Yang lindiang baru bali, anu tu, Bang, ah. Dan lindiang ketek cak tu. Cak sangaik, Bang. Bawah tu sawah. Sawah bawah tu. Oh. Tarang eh. Duo tarang lah. Pamudian. Sanang, Wak. Yo. Bye. Kama baganang kau ni, panjang ya. Ma ado datang? Ado kawan ulun dia urang Pangguang. Ah, ado apo yo? Caliak. Iyo, di talingo kek urang tu. Si Au mah kau. Oh, iyo. Oh. Ah, apo? Apo? Oh. Saba, saba. Lah. Lah. Buat deh. Abang kira. Jan dimatian, jan dimatian. Nah, tali. Belum tina tanah. Tu iyo tu. Ayah kami ya. Jalan ado, oi, jalan ado, oi. Dago, dago diambiak mudiak, dago diambiak mudiak, dago diambiak mudiak. Dago diambiak mudiak. Mudiak lah, ya. Mudiak. Ya, ya, babi dia, mulai trio lah dia. Kadang sangai, ya. Ah, dago diambiak di ilia darek lauik, di ilia ko, diambiak di ilia ko. Nah. Lah nampak hotel. Ilia belok nak. Lah putiah, Pol. Ah, tu ayo, itu dia jadi. Suaro Ebit. Iyo, itu kato jo Ebit. Alah, paneh hati den ko. Kato aneh, itu anak rumah. Malah ikin lagi, mah. Ikin tu terus lagi tadi, mangkatin aja. Kumbang aja tadi. Gadang ya. Lah putiah. Ah, tu suaro Ebit ni tadanga tu, langkiang-langkiang diak tu. Yo, bunyi langik. Ah, taruih mudiak, taruih mudiak. Ah, dago diambiak mudiak, dago diambiak mudiak. Ah, dago diambiak di mudiak lauik ko, dago diambiak di mudiak lauik ko. Ndak ado itu dah. Oi. Eh? Manyo corek darah. Anyo lah maujok ilia ko cako, puta mudiak liak tambek di dina Ipul. Apa-apa di jalan tu dimudiak, sapa di jalan lauik ko mudiak. Alah, babi ko lah luko mudiak yo. Ah, tua. Baa nan, Cu? Manyambuik-nyambuik dah, ha? Eh? Urang ndak ado lauik ko kanai lah, ya? Eh? Ha. Pul, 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 anjiang Pul lah. Cakak anjiang urang ko ah. Lima. Ha. Malawan ko lai? Ni liek nak mudiak doh, putar teh liek liek. Abah ka tiri baliak dah. Eh? Iyo, tampak den liek siko ah. Putar teh, tampak den tambek di dina, maluncua ka bawah mah. Ah, masih nampak urang tu ah. Iyo, pokok tak, putiah iko gadang mati ai, cek Ipul jadi nah. Ndak mau taciduk babi balari dek awak dah. Dina nampak, dek awak nampak dek awak dah. Iko urang nan manembak babi gadang barusan nah. Tu bakubang. Mat tali ado botol. Botol. Eh, nan gadang ni botol. Tunggu dang lah. Tunggu dang. Kabek biaso e tu. Jiko aku aluih ah. Iko lah. Bang kali lah. Nah, ndak, doni ndak kacarito, ndak cubo den dah. Urang bah, nan dikaja dah. Itu. Dek akaik ni agak 150 banyak anjiang nan lapeh, inyo tembus tigonyo. Samuik sikua lai, cek. Ado anjiang pontongan, cek. Hei, cika, cika, cika. Nah, tu kajaran, cek. Eh, masuak kau. Adik, adik. Bagian ka bawah kan? Iyo, ndak tasasak ka ateh lah. Ndak. Oh, anu di bawah ko, dadu di bawah ko, bagian ka bawah eh kan, laweh ka bawah eh. Ko tarik ka bawah ni ko. Ah, tu. Cik, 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 cik. Kalau si lemak anjiang nah. Ah, itu, oh, lemak ah, boh. Mari si lepak dah ka ateh. Iyo, nan jaleh kali kajaran ciek nyo. Kajaran banyak, rakaman. Ndak pun dia ke jalan tu, nalian tu, tu nalian sangat. Lu kata me boleh buat lah. Sini lah, cuba, paling boleh kini lah. Di mano guna ka bawah? Siko tadi. Nyalaknyo ebit tu tadi ah. Tukar tali anjiang apo?